Tab tom yuav noj fawm, noj fawm, fawm kwv yab, fawm kwv yab. Hmoob zos, cov kua qab dum no. Me nyuam Hmoob Dawb, niam yog Fab Kis txiv yog. Qab kawg thiab na, qab kawg nkaus, cov no yog kua txob yom. Rau naj pas rau seb. Cov no naj pas Fab Kis thiab yom. Nyab Laj cov no. Cov no yog xov yom, xov mam li. Tomato, kitchen, kitchen up. Kua txob yog lawv muab cov twg rau, lawv tsis muaj kua txob kib. Muab qhov kua txob, kua txob tsis ntau tiag tiag na, noj tsis tas li. Tsis tau. Lub tais no tob tob na yom. Ntseeg tias kuv noj tsis tas li na, tiam sis kuv noj kom tag. Qab kawg lawm. Cov no yog cov suki yom. Cov no tsis nyiam pes tsawg. Cov koj yog, cov no muaj ntsis qaub yom, tsis qaub los. Seb koj puas nyiam rau qaub rau qab zib. Npoov npoov, npoov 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 npoov. Fawm Fab Kis txoj zoo no na. Mus dees. Ntau txig. Moi c'est rien. Koj paub hais tias peb tais fawm ntawm tod na 54 txhiab na, zaub twb tsis npaum li nej cov tim kev 12 phav, kuv peb noj cov 12 phav 15 phav ntawm ib mas. Cov zaub xwb na, yog muab cov zaub coj los xwb twb raug tus nqi 12 phav. Nyob tawm peb no ces 6 euro na, 6 euro. Kim kawg 6 euro. Yog kuv nqa nyiaj tuaj siv kuv txom nyem, mus tsis tau tsev os. Noj mov, muab nce ko rau. Ça c'est bon. Kua dib, nyob tim zos mas muab dib los kaus noj ntxuag mov txua laj siab tshaj, cov no kua dib tseem haj yam laj siab. Koj pab kuv nrhiav na, kuv twb Kua dib ntsuag. Noj ntev no kawg tseem kub kub. Noj koj tais mov no txhob hais lus. Peb tsis noj mov, noj mov. Peb noj peb mus. Yog peb twb noj mov. Koj tsis noj mov tsuag pliag mus tag, kuv tsis muab tes les kaus muab koj. Nce teb, tam sim no tab tom nce teb nce toj tshaj plaws na, rau lus lawm xwb. Yuav ntais saum ntuj ces pom saum ntuj kiag xwb. Tsam tsis nto lawm os. Koj tsis rau lej ib kom nws los. Koj twb caij caij tso lej ib no lawm. Yog koj tso tus no, koj tso lej ib, nws ib yam nws muaj, nws tseem tuag tau cav. Ho yog koj tso tus no tsis tuag cav, lej ob los tsis tuag, tej zaum lej peb los yeej tseem tsis tuag, tsis tuag thiab. Rau qhov nws yog lub zog qab qaib. Nce toj tshaj. Ua saum rau, Ua koj cog txiv taab toom thiab ne yog? Txoj kev tod koj ua rau koj thiab los? Txoj kev ncig lub roob no yog kuv ua. Txhob txwm ua puas yog? Tau kev mus ua li ob kuj nto thiab yog rau ob lub poom. Tseem cab ib lub nram qab thiab. Wb yog thauj lub tsheb ntawd mus tsev puas yog? Muab raj nrad daws ces muab lub nrad cab lub no ces muab lub tsheb ntawd thauj mus tsev. Es lub no thauj tsis laib, lub no rub tsis laib los? Rub tau thiab tab sis mas txawm li cas los tag kis mus txog tsev kuv yeej. Ces wb yuav tsum muab ob lub. Ua cas muaj neeg nyob teb? Mus saib teb na. Yog muaj neeg Brazil tuaj ua teb na. Wb cab lub no tuaj na. Ua teb, teb ntau tiag tiag na, puag tim ub ces hav zoov na. Tej no ces yog teb tshav ntuj kub tshaj. Teb. Cog puv luj. Tij tab tom cog los cov no? Qhov teb no koj nyuam qhuav yuav tod thov tau tsis ntev na? Twb thov los tau peb xyoos tiam sis mas qhov lawv muab rau kuv kiag, kuv tuaj ua lawm nyuam qhuav tau ib xyoos los. Sab nram no hav zoov laus xwb ne yom? Ti nkaus cov hav zoov, qhov no yog kuv. Ces qhov no hav zoov laus xwb. Qhov no hav zoov laus. Hav zoov laus nyob nram no na. Hav zoov laus tsis tau pom cov hav zoov laus ntau npaum no li lawm. Ua neeg no thawj zaug tuaj pom hav zoov laus. Hav zoov laus. Muaj tej tsheb no khob khw li ua teb, muaj lub coob tod. Thauj tsheb pem tsev, coj pem xos rau lub ngas no na. Cov ntoo puas khov, cov ntoo na tij? Kuv twb xyaum tsav, kuv twb txawj tsav. Tuaj txog Guyana no ces tuaj ua teb ces yuav tau tsav tsheb na. Tuaj tsav cov tsheb tim Guyana no. Muaj zog tshaj cov tsheb no. Tsav tsheb, tsav tsheb mus tsev. Tuaj ua teb ib hnub lawm sab sab ces tsav tsheb mus tsev. Ib txhia tes tsav tsheb, ib txhia tes thaij xov tooj, thaij tso YouTube. Cov neeg txawj tsav tsheb ces mus twg ces yuav tau tsav tsheb na. Cov neeg uas txawj tham hluas nkauj ces mus txog twg ces ntshe yuav tham hluas nkauj. Yus ces yus tsis txawj tham hluas nkauj ces yus mus tsav tsheb. Tsav tsheb lawv lub nram qab. présomption. Le motif, la prison à vie ne respecte pas la présomption d'innocence des accusés tout au long de la procédure d'appel. On parle à présent de ce nouveau dispositif de flottaison pour les filets de pêche côtière. C'est ce que vient de tester le comité régional des pêches maritimes du département. Le but, limiter les captures accidentelles des grands vertébrés marins. Un programme mené avec le CNRS, le WWF.